Kuv ntseeg tias koj yuav tsis tau hnov lo lus no dua, koj tsuas yog hnov thawj thawj zaug ntawm kuv. Tej thaum koj yuav hnov ntawm leej lwm tus los kuj muaj thiab, tiam sis cov neeg pom kuv thiaj hnov thawj thawj zaug rau yam no. Kom koj nkag siab hais tias txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no, nws yog kev kam muag. Seb koj yuav xaiv muag li cas, seb koj tus kheej, koj yuav muag koj lub dag lub zog, los koj yuav muag koj lub tswv yim, los koj yuav muag koj tus kheej, los koj yuav muag koj txoj kev zoo nkauj zoo nraug, los koj yuav muag koj lub siab. Txhua tsav txhua yam yog kev kam muag. Yog tias koj muag koj lub zog, muab koj lub zog mus ua tau noj. Yog tias koj muag koj lub siab, koj muag koj lub hlwb, koj muag koj lub tswv yim, yuav ua rau koj tsis sab.